Peço o desfar de IO, a e bisugno dela Espírito Santo. Erra essa Ulagá o que sacerdote de o peramor de David. Erra essa Ulagá o que sacerdote Didi e o Peramor de David. Egli gli ordino Ângela, completa destruzione dela citasse hospitava i e brutale, erra, se i sacerdote. E el brutal e erro, é se sacerdote de Idi o sustenvando David nela revolta contra Diluí. O escritor reportando como Elr é Saul atacou e servido de Dio. Alora Saul Goli disse: "Sacerdote moleco, perchei a expirar contra Dimo. Tu e El figlio di e enquanto lhe a dado pan e espada, e a di per lui. Perece se se levasse contra Dimo, pera aspetar, como é ogi. A lora moleco respondeu a Elr e disse: "E si tra e tu ei servitore e fedele como David, si L El gener del Elr Chival, tu comando é de honor vol nela tua casa? Ou alora cominciato a chedera de o perlui? longida me chei Elier e é non impetino al su servo, nen suno nela casa de mi padre. Per chei tu o servo non sapeva nula di tu te questo. Poco molto. e Elier é disse, morirei sicuramente, moleque tu e tuta la casa di tu padre. Dakar, Mikالa, no sé stop, a Lora e a ao em torno a lui, gira e que e i sacerdote del Signor, perche Anche lor mano e con David, e perche sapevano quando é foguito, e nome lhe é deto. Ma. Cosi dogeli demita-se e volto e colpe i sacerdote, e oxisi quel giorno 85 hominishen de savano o nefo lino. Anche nob, la citada e sacerdote, colpe a filo de espada. O minidon, bambini neonatis chela tavan, boi azini hipkor, a afilo de espada, um Samuel 22, 13 ou 16. Lesion la julusia é el mal. Inés un figlio di dio dovré permitirá ao espírito dela julusia di de possederlo. Lo espírito malvagino onaita nessuno, ma destruge xiong que entre contatto contato con essa. Xiong que si se renda conto di una qual se si tracia di julusia nela sua vita deve lutar per formar-la imediatamente. Se i el poter di dio per la gelosia. E ogni figlio di deve pregar per posseder que este poter. Tuti figli di non só devono pregar, ma devono ans é rifiutar di ceder al tentas e la gelosia. noi possiemo alinar se a condivider con sincerita e dolori, e el é dolor, joie e el sucesso coni nostri simili. Dobbiamo cercar di non comportar se in modo contrario a sentimento de degli altri. Se a dela família, de Liam e na de Vicini. E n'altre parol, dobiamo e ser felici quando le person son felici. E dobiamo e ser tristi quando sono tristi. Che dio sei eu te a e a demonstrar um espírito bom che El se o se iludirá. Pregera, caro Dio, ti prego a eu tamia de amar sinceramente le altre person. Lascia chei ócia feliz quando lor sono felici. E lascia-se contribuísca ao sucesso dela alter persona. Non lasciar se e ó si gueto dela caduta del persona maiel lor o gueto disse levamento. Perché nel nome de Jesus Cristo, e ó mi me richeste. Amén.